Witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu historycznego. Dzisiejszy temat to jeden z tych, o których w szkolnych podręcznikach raczej nie przeczytacie. Handel niewolnikami brzmi jak coś, co kojarzy się z czasami kolonialnymi, prawda? Ale co jeśli powiem wam, że handel ludźmi był również obecny w Polsce Piastów? Dziś opowiem wam o tym, jak ziemie piastowskie były częścią globalnej sieci wymiany niewolników. Gotowi na podróż? Zaczynajmy. Zacznijmy od szerszego kontekstu. Europa wczesnego średniowiecza była miejscem, gdzie handel niewolnikami stanowił podstawę gospodarki. Niewolnicy byli towarem pożądanym nie tylko w Europie Zachodniej, ale przede wszystkim w kalifatach muzułmańskich i Bizancjum. Świat islamu potrzebował siły roboczej do budowy miast, uprawiania pól, a nawet do zasilania swoich armii. Wikingowie, Słowianie, a potem Piastowie dostarczali im ludzi, którzy byli traktowani jak każdy inny towar. I tu mam dla was ciekawostkę. Słowo sługa pochodzi od łacińskiego slavus, niewolnik, które z kolei może wywodzić się od nazwy Słowian. Tak przynajmniej sugerują niektórzy historycy. To przypadek? Ocencie sami. Handel niewolnikami na ziemiach polskich rozpoczął się jeszcze przed chrystianizacją. Władcy plemienni, a później Piastowie szybko dostrzegli, że niewolnicy są cennym towarem eksportowym. Skąd brano niewolników? Przede wszystkim z wojen i podbojów. Piastowie, poszerzając granice swojego państwa, brali do niewoli tysiące ludzi. Na przykład Mieszko I czy Bolesław Chrobry podczas wypraw wojennych zdobywali jeńców, którzy byli sprzedawani lub wykorzystywani jako siła robocza. Innym sposobem była kara za przestępstwa. W średniowiecznym prawie kara niewolnictwa była częstą alternatywą dla wyroków śmierci czy wysokich grzywien. Osoby skazane za długi, kradzieże lub inne wykroczenia mogły zostać sprzedane w niewolę. Kupcy, często skandynawscy lub żydowscy, skupowali niewolników w kraju Polan i transportowali ich do dalszych regionów Europy i Azji. Gdzie sprzedawano tych niewolników? Państwo Polan było częścią dużej sieci handlowej. Niewolników transportowano na kilka głównych kierunkach. Jak wyglądały te drogi? Dokąd prowadziły? Zachód Europy, kalifat muzułmański i Bizancjum były ogromnymi rynkami, które potrzebowały niewolników do pracy na polach, w domach czy w armiach. Słowiańszczyzna, w tym ziemie Polan, były jednym z głównych regionów zaopatrujących te rynki. Dlaczego? Przede wszystkim ze względu na swoje strategiczne położenie. Ziemie Piastów były przecięte licznymi szlakami handlowymi, które łączyły różne części Europy i Azji. Przyjrzyjmy się największym z nich. Szlak bałtycki. Ten szlak był jednym z kluczowych dla handlu niewolnikami. Przebiegał przez Pomorze, gdzie porty nad Bałtykiem, takie jak Wolin czy Kołobrzeg, były miejscami handlu. Stąd niewolnicy trafiali do Skandynawii, a potem do krajów muzułmańskich, przez szlak prowadzący przez Morze Bałtyckie i Kijów. Wikingowie, których znamy głównie jako wojowników, byli także aktywnymi handlarzami niewolników. Szlak Wisły. Wisła była prawdziwą autostradą handlową w średniowiecznej Polsce. Niewolnicy z południowych regionów kraju, takich jak Małopolska czy Śląsk, byli transportowani wzdłuż rzeki do portów nad Bałtykiem. Tam handlarze wymieniali ludzi na egzotyczne towary, jedwab, przyprawy czy luksusowe przedmioty ze wschodu. Wisła była tak ważna, że na jej brzegach powstawały liczne targi niewolników. Szlak lądowy przez Śląsk. Szlak ten prowadził do Czech i dalej do Niemiec. Niektóre źródła wskazują, że Praga w X wieku była jednym z największych targów niewolników w Europie Środkowej. Niemieckie miasta były dużymi ośrodkami handlu ludźmi, gdzie niewolników sprzedawano na rynkach lokalnych lub transportowano dalej na zachód do Francji. Szlak na wschód przez Ruś Kijowską. Kolejnym
istotnym kierunkiem był wschód. Niewolnicy transportowani przez ziemię Polan trafiali do kraju Waregów, Rusi Kijowskiej, która była potężnym pośrednikiem w handlu z kalifatem muzułmańskim i Bizancjum. Ruś miała doskonałe połączenie rzeczne. Dniepr prowadził bezpośrednio do Morza Czarnego, skąd towary, w tym ludzie, trafiali do Konstantynopola i krajów arabskich, do kalifatów muzułmańskich. Niewolnicy słowiańscy byli cenieni na dworach arabskich, gdzie pracowali jako służba domowa, rolnicy czy nawet żołnierze. Kim byli niewolnicy? Niewolnicy słowiańscy pochodzili głównie z terenów Europy Środkowo-Wschodniej, czyli z ziem dzisiejszej Polski, Czech, Słowacji, Ukrainy, Białorusi i Rosji. Były to obszary zamieszkiwane przez różne plemiona słowiańskie, które w VIII i XI wieku często padały ofiarą najazdów, wojen i łapanek. Najważniejsze źródła niewolników to wojna i podboje. Wikingowie organizowali rajdy na słowiańskie osady. Schwytani mężczyźni, kobiety i dzieci byli uprowadzani i sprzedawani jako niewolnicy. Piastowie oraz inni słowiańscy władcy również zdobywali niewolników podczas wypraw wojennych. Niewielkie osady i wioski były łatwym celem dla handlarzy lub najeźdźców. Kto trafiał w niewolę? W niewolę mogli trafić praktycznie wszyscy, od wojowników po zwykłych chłopów. Jednak pewne grupy były bardziej narażone. Kobiety były szczególnie cenne jako służące, konkubiny lub przyszłe matki dzieci niewolników. Dzieci wychowywano na lojalnych służących lub sprzedawane jako młodą siłę roboczą. Mężczyźni w sile wieku trafiali do pracy w rolnictwie, rzemiośle lub jako siła robocza w budownictwie. Niektórzy mężczyźni byli sprzedawani jako żołnierze. Na przykład w kalifacie muzułmańskim mogli zostać wyszkoleni na mameluków, elitarne oddziały wojskowe. Wojownicy pojmani w bitwach często trafiali w niewolę. Mogli być sprzedawani na targach niewolników lub wykorzystywani przez zwycięzców jako robotnicy. Życie niewolnika nie było łatwe. W kalifatach muzułmańskich często pracowali w ciężkich warunkach, choć niektórzy zdobywali wyższą pozycję jako żołnierze. W Bizancjum i Europie Zachodniej trafili do pracy na polach, kopalniach lub w domach bogatych rodzin. Czy chrystianizacja zakończyła handel niewolnikami? Nie tak szybko. Kościół początkowo nie potępiał niewolnictwa jako takiego. Przeciwnie, dopuszczał niewolnictwo, o ile niewolnicy byli pogańskiego pochodzenia. Chrystianizacja ograniczyła jednak handel niewolnikami w jednym ważnym aspekcie. Zakazano sprzedawania chrześcijan do krajów pogańskich lub muzułmańskich. To ograniczenie nie zlikwidowało jednak całkowicie tego procederu. Dopiero rozwój systemu feudalnego i potrzeba siły roboczej na miejscu sprawiły, że niewolnictwo zostało zastąpione pańszczyzną. Dlaczego temat handlu niewolnikami w Polsce jest tak mało znany? Po pierwsze, niewolnictwo na ziemiach polskich zanikło stosunkowo wcześnie, ustępując miejsca innym formom poddaństwa. Po drugie, ten fragment historii nie pasuje do narracji o budowaniu państwa i chrystianizacji jako cywilizowanego przełomu. Handel niewolnikami w Polsce Piastów to fascynujący, choć trudny temat. Pokazuje nam, że nasze ziemie nie były odizolowanym krajem, ale częścią globalnych procesów. To już wszystko na dziś. Dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku. Może macie swoje przemyślenia lub chcielibyście, żebyśmy zgłębili inny fragment średniowiecznej historii? Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.